Hola, soy Thiago Rico, más conocido Thiago Quotes. Bueno, les voy a mostrar, mi corte el pelo. Les voy a mostrar mis zapatos de fútbol, que son marca Umbro. Vamos allá. Entramos a mi pieza. Estos son Umbro, cabros. Umbro. Estos son un poco cochinos porque los jueves y los sábados voy a jugar en la escuela de fútbol de Colo-Colo Chileno. Tan bueno. Bueno, eso era todo. Suscríbanse, denle like, compartan, comenten. Chau.